Halo Sobat Super One, mari kita bikin sambal tidak ribet dan tidak perlu repot-repot goreng-goreng. Caranya bawang merah, bawang putih, terasi, cabai, dikasih minyak ya, dikasih minyak, terus kita bungkus pakai kertas foil. Kemudian kita masukkan ke mesin penggorengan tanpa minyak yaitu air fryer. Kemudian kita setting 10 menit dengan suhu 200 derajat. Kemudian tunggu sampai mesinnya dingin dan cabai juga sudah dingin, kita tumbuk, kasih gula merah dan penyedap rasa juga garam, kita tumbuk halus dan jadi deh. Kalau kita ikut majikan kan tidak boleh goreng-goreng cabai, nanti orangnya pada batuk semua. Jadi kita pakai ini secara efektif dan baunya juga tetap sama harum. Mantap. Oke guys, terima kasih. Tips selanjutnya tunggu video berikutnya. See you on the next video. Terima kasih. Bye bye.